Halo tuir ha'u-nia liafuan. Konfere João kapítulu 14, versíkulu 23. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Hamutuk fali ho ha'u, ita-boot sira-nia belun Padre Vito Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba edisaun 367 iha kanál GMN TV. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu. Halo tuir ha'u-nia liafuan. Fraze simples ne'ebé Jesus hakarak transmite ka hato'o mai ita iha domingu ida-ne'e, iha domingu ida-ne'e, tempu Páskua nian mak ida-ne'e. Halo tuir ha'u-nia liafuan. Halo tuir katak ne'e hadomi. Liafuan katak atu moris ba moris rohan-laek. Belun doben sira, halo tuir mak hadomi, no moris tuir Jesus ninia hanorin sira. Jesus dehan, imi hadomi malu, nu'udar ha'u hadomi imi. Ouvintes, telespetadores no sarani doben sira hotu mak Jesus Kristu hadomi. Se mundu halo tuir karik liafuan hirak ne'e, funu sei la akontese, raan sei la nakfakar, família sei la naksobu, divórsiu sei la akontese, bebé sei la soe namkari iha moris mundu ne'e. Maibé, tanba la moris tuir Maromak nia liafuan, konsekuénsias husi hirak ne'e mak ohin loron ita hasoru iha ita-nia moris. Domin sei la kotu iha dalan klaran, se ita hakarak moris tuir Maromak ninia liafuan. Ukun-na'in sira, se halo tuir karik mensajen Jesus Kristu nian, konvite Jesus Kristu nian, ukun sei la kotu iha dalan klaran, katak ita sei la'o to'o ninia rohan. Belun doben sira hotu, atu buat hirak ne'e labele akontese iha realidade, ka iha moris mundu ne'e nian, ninia xave mak moris tuir ukun domin Maromak nian, katak hadomi Maromak no hadomi belun sira. Ouvintes, telespetadores no sarani doben sira. Domin ida-ne'e la todan, domin ida-ne'e fasil, maibé ninia kritéria mak todan ba ita ema. Se ita la kumpre, ka ita la moris tuir ukun-fuan Maromak nian, mak hirak ne'e sei sai todan ba ita. Domin ida-ne'e kmaan, no domin ida-ne'e fasil ba ita ema. Domin ida-ne'e la iha rohan, amor sem fim, amor sem limites, i amor eternidade. Katak domin Maromak nian ba ita rohan-laek. Domin fasil, tanba ita-nia ibun ko'alia, dala ruma ita-nia kakutak hanoin buat seluk, no ita-nia fuan sente buat ketak. Ida-ne'e mak dala wa'in halo todan iha ita-nia an. Maibé ita-nia ibun ko'alia, fuan sente buat ne'ebé ita ibun ko'alia, no kakutak transmite tuir buat ne'ebé ita iha, katak buat hotu-hotu sei la'o di'ak tuir Maromak ninia hakarak. Belun doben sira hotu. Iha Evanjellu São João, kapítulu 14, versíkulu 23 to'o 29, Jesus dehan: Ema ne'ebé hadomi ha'u, nia sei halo tuir ha'u-nia liafuan. Ema ne'ebé hadomi ha'u, nia sei halo tuir ha'u-nia liafuan. Ha'u-nia Aman sei hadomi nia. Katak ita hadomi Jesus Kristu, Jesus Kristu ninia Aman sei hadomi ita. No Jesus Kristu ho Aman Maromak sei mai horik hamutuk iha ita, liuliu iha ita-nia uma fuan nian. Belun doben sira hotu, ita la hadomi Jesus, no la halo tuir ninia liafuan, nia mai vizita ita la'o leet de'it, no la horik metin iha ita-nia an. Jesus dehan, ita-nia domin ne'ebé iha mak metin iha Maromak. Domin ne'ebé Jesus Kristu fó la hanesan domin ne'ebé mundu fó. Mundu fó domin ida ne'ebé natoon de'it. Jesus Kristu fó domin ida ne'ebé sarani an tomak ba mate iha krús. Domin ne'ebé Jesus fó mai ita ne'e totál. Domin ida ne'ebé sai nu'udar oe-matan moris nian iha ita-nia moris loroloron. Domin mai husi matan, dala ruma halai sa'e ba iha ita-nia kakutak, tun mai hodi harahun rasik ita-nia fuan, tanba ita la moris tuir domin ida-ne'e loloos. Ita moris ho mundu ida-ne'e ninia ksolok de'it. Belun doben sira hotu, Jesus Kristu mai atu halibur hikas domin ida ne'ebé nakrahun, atu selu ho ninia isin, fakar ninia raan, atu ema hotu-hotu bele hetan moris ksolok, moris ida ne'ebé halibur an iha Maromak. Ba domin rohan-laek ida-ne'e, iha segunda leitura livru Apokalipse aprezenta ba ita katak domin ida-ne'e atu hatudu ba ita sidade foun, Jerusalém foun. No nia roman nabilan mai ita la iha rohan. No roman ida-ne'e sai hanesan fatuk ida ne'ebé kmanek no folin boot tebetebes. Iha ne'ebá mak sei hakerek apóstolu 12 ninia naran, iha odamatan 12, iha didin-lolon 12, no sentidu hakerek povu Israel ninia moris, povu Israel ninia istória, apóstolu sira ninia hahalok di'ak iha ne'ebá, no suku Israel 12 iha ne'ebá nia naran. Belun doben sira hotu, ho nune'e ita bele haree mós iha Haktuir Apóstolu sira-nian iha primeira leitura, liuliu iha kapítulu 15, versíkulu 1 to'o 2, kontinua versíkulu 22 to'o 29. Ema judeu sira haksesuk malu kona-ba sirkunsizaun. Sira hanoin katak atu tama reinu lalehan sirkunsizaun mak folin liu. Maibé apóstolu sira Pedro, Barnabé, Paulo ho sira seluk haklaken katak atu tama reinu lalehan tenke simu batizmu atu fiar iha Jesus Kristu. Labele halo sala fo'er, no labele halo buat hirak ne'ebé kontra Maromak ninia hakarak. Labele hemu raan iha moris sira hanesan ne'e. Tanba ne'e mak Jesus Kristu dehan, ha'u bá, maibé ha'u sei fila mai. Jesus Kristu bá Aman Maromak, maibé nia sei fila hikas mai. Jesus hatudu ninia domin ida ne'ebé la iha rohan ba mundu ida-ne'e. Jesus nia domin diferensa ho ita ema ninia domin. Ita ema fó ho sukat, Jesus Kristu fó la sukat ninia domin. Jesus fó ona dame mai ita, maibé ita la kuidadu dame ida-ne'e. Jesus fó ona domin, maibé ita rasik mak harahun domin ida-ne'e iha ita-nia moris, família, komunidade, sosiedade no nasaun. Jesus dehan keta laran susar, keta laran taridu, maibé ita rasik mak halo laran susar ba malu. Ita halo problema, no ita rasik mak husik hela problema ne'e ba ita-nia belun sira. Ita rasik mak halo susar iha ita-nia an. Jesus dehan keta hakfodak, maibé ita sei hakfodak, halo ema seluk mós sai hakfodak ho ita-nia lia bobar, ita-nia promesa falsa no ita-nia domin bosok. Jesus husu ita atu haksolok beibeik, no haksolok ida-ne'e nafatin ba nafatin. Mezmu ita hasoru ondas boot ka problemas iha ita-nia moris, ita koko atu bele metin iha Maromak. Tanba Jesus Kristu bá Aman Maromak, nia sei haruka Espíritu Santu mai atu hamahan nafatin ita iha ita-nia moris loroloron. Belun doben sira hotu, importante ba ita tuir Jesus Kristu nia liafuan mak ida-ne'e, ita horik iha Maromak ninia domin. Katak horik iha Maromak ninia domin, haksolok hamutuk iha Maromak, iha Jesus Kristu. Molok atu remata, ha'u foti matenek-na'in filósofo antigu, koñesidu ho naran Platão. Nia dehan fraze simples ida-ne'e: "O amor nos transforma. O amor nos dá novas forças. Quem ama vê tudo mais bonito." Dala ida tan, Platão hateten liafuan furak ida-ne'e: "O amor nos transforma. O amor nos dá novas forças. Quem ama vê tudo mais bonito." Pelumenus bele dehan ho liafuan simples ba ita mak ida-ne'e, ho Tetun. Domin ida-ne'e transforma. Domin ida-ne'e fó forsa foun. Sé mak hadomi, nia haree buat hotu mesak furak. Ba ida-ne'e, Jesus Kristu transforma mundu ida-ne'e ho ninia an. Jesus Kristu fó forsa foun ka nuansa foun. No Jesus Kristu, ema ne'ebé hadomi iha Jesus Kristu, nia sei haree buat hotu mesak furak no kmanek. Ouvintes, telespetadores, no doben sarani sira hotu. Mensajen mai ita iha domingu daneen tempu Páskua nian mak ida-ne'e. Jesus halo kompleta liután iha ita-nia moris. Imi halo tuir buat ne'ebé ha'u hadomi. Transforma ita-nia an. Muda ita-nia an, atu ita bele horik iha Jesus Kristu. Jesus Kristu dehan, ha'u-nia dame fó ba imi, ha'u-nia dame hela ho imi. Hamutuk, ita konserva dame Jesus Kristu nian iha ita ida-idak ninia fuan. Amen.